Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Karbi Anglong arlo ta lo kacharli anatthu quality education kevanpon thekji aphan pura sai amo keklem kedampon asonsi Assam angkangpi along kacharli anatthu kapamanpon Gunotsav alongtin a school along ta thekpon longlo. सवेरे सवेरे यारों से मिलने घर से दूर चले हम। रोके से ना रुके हम, मर्जी से चले हम। बादल सा गरजे हम, सावन सा बरसे हम। सूरज सा चमके हम, स्कूल चले हम, स्कूल चले हम। Lasonsi Mahamaya constituency keparlopon Sarjeng ME School along Gunotsav kapamanpon along external evaluator asai Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron cheklemponsi school along sai amo keklempon nangji ason an langtekangponsi prapjin pen sai amo dengponpo pusi pachinipon. Lapen halapu lo charli a-osomar atum pen chingki chethan pidoponsi kacharli anatthu bidi sore than tekang. CEM sir a-instruction pen Karbi Anglong education aphan asose pachingthur nangpu alangli kemathapon pen pini la Gunotsav kepatipon dolo. Laso thakthaksi Assam government, Rajya Sorkar ahin pen ta laso abang edengponbomlo. Lasi ladak pini neli nanghumri, neliphan dak daito nangpi pen neli dak nanghumrilo, lasi ladak kethekponlong school building kadokave kemesen lang seta dak alanglitum nangdemand dun abang ke lahelo earth filling. La lang thelu pon the lang lum chok titi. Lasi earth filling abang neli chakanglo. Laso ateng pen piponlo. Lapen aro ki demand korisile? Oh, ladak la barpi barso kedam aphan ta kesiksak do pusi pu. Lasi labang ta immediate la non kevangji action pen along pen nepponpo. Lapen ladak homosti ta neli homosti amat, lasi neli homosti puchot kalilo, lake overall Karbi Anglong jok a-EM le dam seta lake la quality education aphan abang ke kematha planning tangdetlo apot, lasi nelitum laso ateng pen ke nohok setame alanglitum nangkehangdun ateng school managing committee nangkehangdun ateng nelitum klempiponpo lalo. Classroom kadokave ta langponlo, mesenlo, lapen la an kepacho, an ketun adim kadokave ta ini mesen, lasi overall abang ke la isi hini asap sup jitu la mo pen pulo lang the hu lang lum chok titi lahai bostu abang asap langponlo pulangte overall environment kadokave ta mesen dak abang ke, lapen somar kadokave ta thik thak ase. প্ৰধান শিক্ষকৰ লগত যিটো কথা, তেখেতৰ কথাও আমি ভাল পাইছোঁ। আগলৈ তেখেতে চেষ্টা কৰক, তেখেতৰ ল'ৰা ছোৱালীক যাতে ভাল মানে ষ্টুডেণ্ট হৈ যাওক ইয়াৰ পৰা। Lasi choningri kanglo alanglitum aphan ta, alanglitum ta bor-iponpo pusi nangpulo. স্কুলত মই পোৱাত 27 জন আপোনাৰ ষ্টুডেণ্টছ আছে আৰু মই আশা কৰোঁ অনাগত দিনত যাতে আৰু ষ্টুডেণ্ট বাঢ়ে আৰু যিটো শিক্ষাৰ যিটো মানদণ্ড, সেইটো যাতে উন্নত হয়। এয়ে মোৰ আমাৰ শিক্ষকসকললৈ অনুৰোধ থাকিল। Thank you. Denarong pen Rajiv Bey nangkelo abirta. Howraghat KCS zone ahin pen patrapi ponsi, Sangtimili pathu aklam along ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen me-et pen katalon ponji aphan chesik chedang bomlo. Jutang henlo khei arje, kachingrum henlo khei ale, lapen lammet henlo khei achetheng. Labangso alam athe pi-en ponsi Howraghat KCS zone ahin pen patrapi ponsi, Sangtimili pathu aklam along ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen me-et pen katalon ponji aphan chesik chedang pon. Lasi ladak abangke lasonlo. Kachesik kachedang abangke nelitum kadokave cherap chetu pen penang an abangke kechun si nelitum chetheklonglo. Pen labangso kepachun longlok abangke ladak penang an chokamar asong atum tame ba chokamar pen kejoktang abangphu abangphi atum sitame nangcherap nangchetudunlo. Bidi suri tame nangpidunlo. Lasi dak abangke chetheklonglo nelitum kechun chedetji pu abangke chethekdam longle. State Rural Livelihood Mission pu a-department do, BPM apen chingvai chingsaidamsi alanglitum dak abangke stall tame nangbidunpo, lapen ke kaprek atum sitame agriculture atum ta alamthe longlo, lapen ke la nursery alanglitum pen tame dolo. Lasi thedungde pusitame akimi kepaklangponji abang lalo. Tirikam amei lapen jutang jubat kachinghon abangphu abangphi atum dode sangse pin pen sai amo keklem kedampon non an phan nerkep kep an ketang angthek kethekponlo. Ingdeng 31 Howraghat Havar Riso Nimso Rong Aje, dak Sangtimili pathu aklam along non laso achiklo mate phere achiklo niphai 21 pen nithom apharman dak kebiponji apharman dak kekim kerang asontin sitame keklem kedam dode sangse pen klembomlo. Unit tin pen kevangji chepate bangphu bangphi atum aphan isi kedo kethak isi kemesen avarsai kepiji aphan nelitum kabor-i bor-ibomlo. Lasi ako bor-i pivekji kedo kethak kemesen isi avarsai kepi aphan abangke halaso arni ansose nangchetudunji aphan kadokave arat aphan ta nelitum pen nelitum Tirikam amei ahin pen choningrilo. Athe jutang helo khei araje, lammet helo khei achethe, lasi bang akhei, kheipi punoi, kheiso punoi, amethang amethang ajutang, amethang alammet kechepangcho, kacheraikom, kepachan along dode sangse pen keklem asonthot ilitum Arleng atum sitame dode sangse pen keklem akenangsot the-o lasi lalo. Lasi halaso arni dak kechetu aphai ke-ong akenangsot the-o athe ladak Sangtimili mate Howraghat abangke ili Arleng aphai abangke komsom, lasi nangli neli le chetute pulote dak ke chetu abang avelo. Athe halaso arni, ajaimek arni abang sitame ilitum ningkanvang sitame chetheklong, monit kachetong, kejumhek pen chethrak meme asonsi chetheklong long lasi. Non ephong abangke bang akhei anglum alongsi ajaimek sitame kebi, asai sitame dak ke kepathik lasi. Ladak abang ilitum akechetu abangke akenangsot thepik. Nang pajirlo. Nelitum non phre achiklo tarik 21 pen dak Karbi Riso Nimso Rong Aje aphuthak nelitum rong asar ahin pen sitame alanglitum aphan neli ahin pen choningri kangtung athema pirthe rure tik sining rure tik si emena ajutang jubat apotsi alanglitum aphan sitame alir acham nangpidunpo pusi rong asar atum aphan arong tin aphan tame choningrilo lapen adunthu Sanchom pusi ke-ir unit aphan ke Sanchom pu lasi Sanchom an kedam sitame ingkoi kedo voiphit sitame non kevangvekji abangke 16 ke ladak nangchepatedunvekpo. Lasi laso along alir alon acham kadokave rong rup pen sitame dak non 21 along phre achiklo alanglitum ahin pen sitame alir acham nangpidunpo pusi neli ahin pen choningriponlo. Labangso ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonpon along Tirikam Amei ameiphu lapen chunbang Gulap Kro atum ahin pen Assam chomtin pen kevang abangphu abangphi atum aphan amena pindeng sumpot pen kevangponji aphan choningri pedopon. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo.